Cäŋ 28 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Ti kɔn ka update ti bi kɔn kɛ liŋ kɛ nhiam ba ruac kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔk kɛ Mɔtɔt. Kɔ di yɛn tekɛ ŋäc ɛn ɣöö ŋum cɔɔd lat wi̱nɛ mi kɛ kɔr banɛ wä ruac ɛnɔ kɛ kui̱ luɔk. Luk ɛn ca luk ni Dak Riɛk Macar kɛnɛ ji̱ kuaarɛ rɛy wi̱c kä Juba kä Freedom Hall. Ŋa̱thä jɛn ɣöö ci riwdan cikɛ information ŋuani kɛn kɛ liŋ kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔk Mɔtɔt. La initial report tëë ca lat. Dee ni cikɛ jiɛn kɛn dee ni SSPDF jäl kɛn kɛ thɔrbiɛlikiɛn jiɛn kɛn kä Waat. Mi jiɛn kɛn ɔ, cikɛ ben kɛ rɛɛ rɛɛk. Jɛ kɛ naath ni wä kɛ business kok naath kɛ kuak kɛ ŋuani, lot of things. Ŋäc kɔnɛ, guath kuak ŋuak thin lat ti dial kɛn business loŋ. Tëë ti charge kɛ telephone kiɛn, tëë ti lat kɛ ti kɔkiɛn, you know, within kɔ market. A guath mɔ ca lat wä ci dee ni SSPDF cikɛ ben kɛ thɔrbiɛlikiɛn. Thɔrbiɛli ci ben, wa jɛn cɛ solar system cɛ jɛ bap. Solar system mɛn daan in la, mɛn la cay kɛ ni mobile ko tëëkɛ karbɛ ba la kä cäŋ bi cäŋ a kulɛ thɔl yɔ bɛ mobile bɛ kulɛ charge. Wan wen mi ben thɔrbiɛli yo bap ni jɛn solar system daan. Kä cuɛ duay ni piny. Mi ci gaat Nuäär in kɔn tin wan mɔ kä Mɔtɔt mi kɛn ruac kɛn kɛ dee ni mɔ cit ko ŋäc kɔn dee kɛn confront ko mi ca dun ca yɛ la ruaci. Ca päli jɛ ko ŋak ɛ ram bum bum tëëk mi ti dit, you know. Ti ja päli. La ja guri nɔ bi guarɛ bi good, all right. And then wen mɔ cɛ jɔɔc in wä di ci kumɛ SSPDF kɛ dee ni Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn nɔ nɛnɛ dee kɛn cuɔn nath civilian dee kɛn a bath. Ŋa̱thä jɛn ɔ ko̱r ɛmɛ ci ko̱r kam SPLA-IO kɛnɛ dee ni SSPDF. Kɛ civilian ni nyieeny tɔ. Kɛnɛ tin kɔn ti la dee ni SSPDF. Then gua̱th mi cakɛ jiök ɛn ɣöö dee yɛn ɛmɛ dee yɛn rialikä. Wa ci kɛn look, you know. Ci kɛn lɛl kɛ lat diɛn mi dɔ̱ŋ ci kɛn go̱r dee kɛn duɔ dee kɛn lat kɛ jɛ. Kɔ ŋäc kɔn di la kɛn duɔ la kɛn a lat lo lɛr cie. Thilɛ mi dee kɛ mi nyɔn mɛ dɔ̱ŋ. Like, they are very important. No, they are untouchable. Thil ram dee ran kɛp. Waŋ wen mɔ jɛn tukdiɛn kɛ yɔn mac. Yɔt kɛ na ikɛ rɛy thuɔɔk kɛ mac. Ɛn wen mɔ cu ko̱r yo̱ tuɔɔk. Rɛy ko̱r mɔ ca lat nɔ ti nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w thi̱n. Kɛ nhiam report nhiam i̱ ca lat wa nɛy da̱ŋ bäkɛl kɛ kɔrɛ ca bi lat wä nɛy da̱ŋ wäl kä ti ji̱ buɔ̱n ti kɛ thi̱n. Ci ko̱r mɔ cɔr teti cɛ rɔɔdɛ cu la̱t kɛ kui̱ solar kä ko ca lɛli ko ca yar dee ni kɛ thɔrbiɛlikiɛn. Wen mɔ ca dee ni ca kɛ juɔc raar ca nyɔk juɔc ni kɛ wa̱a̱t. Loc ram riŋ riŋdɛ. Kɛn nɛy ti kɔn ti nɛn kɔn ti nyieeny kɛ hali wa kɛ SPLA-IG, SPLA-IG. Kɛ Nuɛri bäni, by the way, ci mi ti ja̱a̱ŋ thin dee wut te thin la dee ni, but kua̱rkiɛn kɛ kua̱r Nuɛri. Wa kɛn itin kɔn tin ci riɛk mɔ ciɛ jek. Jɛn ko̱r idan ci thuɔɔk kä Mɔtɔt. So cɛ tekɛ list, maybe nɛ da̱ŋ wäl, nɛ da̱ŋ bärɔw, nɛ da̱ŋ bäkɛl, just from there. Jɛn pek dan ci te niɛn kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wi̱ny wi̱c mi kä Mɔtɔt. Ɛn mɔ mi ni thi̱n kun a la thiec jɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi la dee ni la go̱r kɛn ɣöö bi kɛn hali kiɛn i̱ ti kɔn la civilian bi kɛn kɛ näk ɔ kɛ ɣöö bikɛ power in luaŋdiɛn bi kɛn nyuɔth. Lo lɛr i̱ ciɛ cakɛ jɛ kɛn wen mɔ kɛ ɣöö dee kɛn civilian dee kɛn kɛ ɣöö gaŋ. Ti ram dee ŋɛny kɛ ram mi gaŋ ni jɛ. Ɛn mi ca lat ram mɔ mɔ special time cia duŋ civilian cia jɛ yar. Nɔ dee yɛn guic go̱r duɔ̱ɔ̱p dan dee yɛ riali kɛjɛ. Dee yɛn ɛ col kiɛ dee yɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi guic yɛn ɛ mi dee gɔaa. Kɛ ɣöö dee yɛn liŋ kɛ civilian dee rɛ gɔaa. Instead, cia go̱r ɣöö bia kɛ näk kɛ mac. Instead ca juɔ̱cni yɛ bä again, ca juɔ̱cni kɛ wa̱a̱t. So nɛ mɛ jɛn dan ciöt ɛ lat. Thilɛ kumɛ SPLA-IO thilɛ jɛ tethin, so nɛ mɛ derɛ la clear kɛn i̱ diaal kɔn tin liŋ kɛ lɛr gua̱th mɛ. Kuanɛ wee kä mɛn dan ciöt la rɛy luɔk, rɛy wi̱c kä Juba kɛ cäŋ 27 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Luk ca jɛ luk, luk ɛn kuɔr wi̱cdɛ kɛl yɛn. Kɛ luk ɛn kuɔr yɛn ci kɔn a liŋ ɛn ɣöö ca dak mi ca jiök ɛn ɣöö derɛ necktie dɛ derɛ jɛ woc. Mëë ca gɔny wur cɔal kä Ajo. Right now mi ci tuɔɔk jɛ nɛni. Kɛ ɣöö ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi ca luk ca nyuɔrɔni. Ala luk kɛ kuɔr wut kɛl yɛn. Cu wut cual kä Ajo cɛ nyɔk a ben nhial nyɔk. Jiök nɛy tin kɔn la jac ɛn ɣöö nɛnɛ. Nɛnɛ, Doctor Riek Machar cɛ nyɔk a ben nyɔk kɛ necktie. Kä kɛ juɔk i̱ caŋ i̱ canɛ jiök ɛn ɣöö di cɛ bi ben kɛ necktie. Ɛlɔ duŋ necktie kɛ problem. Ikɛ kui̱ security kä. Ɛn wen ɛmɔ mi ruacɛ, mi cɛ ruacɛ wut cɔal kä Ajo, mi la ran Salva Kiir Mayardit gua̱a̱th luɔk, din ci nɛy ti kɔn la defend lɔc Doctor Machar cikɛ nyɔk a ben nhial. Kɛnɛ ci kɛnɛ jiök ɛn ɣöö nɛmɛ ci important. Ɛŋu mi kɛn yɛn a go̱r ɔ bia jɛ lɛl wal mi ba jɛ bi lɛl ɛn tämɛ. Mi ci kɛn object ɔ, ci nɛy tin kɔn tin la judge, cikɛ ruling kɛn lat, cikɛ order lat. Kɛ lar ni ɣöö gɔaa ni diaal ba kä pa̱a̱r, Doctor Machar kɛn nɛy ti kɔn ca yɛn kɛɛl, pɛr kɛn ci kui̱c ɛmɔ, ci Doctor Machar cɛ necktie cɛ bi lath. So jɛn ni daanɛ cɛl ci kɛn lat nɔ. Ca Doctor Machar, ca necktie dɛ, ca cu order kɛ bɛ jɛ woc, kɛ gua̱th mɔ cuɛ cu woc kɛ kɛɛl. Nɛy ti ŋuan thiec nath ni ɣöö ɛŋu mi naŋ necktie thi̱n kä security kä gua̱a̱th luɔk. Ɛn ɣöö läthi necktie wala ciɛ läth, ɛŋu mi tuɔɔk thi̱n. Tëëkɛ riɛk mi ti thi̱n, nɔmɔni still a question mi thiec kɛ nɛy ti ŋuan tämɛ. Ɛn ɣöö ɛn Kiir Mayardit, ɛn duŋ necktie kä ruaadɛ. Dee la very important lo̱ŋ dhin ti kɔ̱kiɛn tin kɔn luk kɛnɛ ni Doctor Machar. Wanɛ mɛ a form of humiliation kɛ report dan ca lat ko ci kɛn cak go̱r in ɣöö tëë mi dee gɔaa. That is the reason ɛn da̱a̱ lɛl kɛnɛ kukɛ humiliate ni Doctor Machar kɛ report dan ca lat. But ci jɛ la big deal, ci Doctor Machar cɛ comply, cɛ nhɔk kɛnɛ lo̱k, cɛ necktie cɛ woc, ci na proceed. But thiec ni nɛy ti ŋuan in ɣöö nɛnɛ, ɛŋu mi kuk security kucɛ connect kɛnɛ necktie mi lath kɛnɛ jɛ ŋuɛ̈ran. Kä ŋu ko nyuɔth gua̱a̱th luɔkɔni. Ci nɛy ti kɔn ti la judges kiɛ presiding judge, kɛ lat ni ɣöö thilɛ nɛmɛ, thilɛ mi kuc jɛ naŋ kä court process, thilɛ connection, but di kɛ kui̱ pɛɛri nɛn ti kɔn ti luɔk kɛl kɛ Doctor Machar. Kɛ thandiɛn, thilɛ kɛ necktie ni, kɛ lɛl Doctor Machar lɛl ti kɛ necktie. Kɛn i̱ jɛn duɔ̱p dan in kɛp kɛn cuɔ̱ŋ jɛ. So nɔmɔ, ca cu lar ni ɣöö ci Doctor Machar cɛ bi ti kɛ necktie. Ci na wi̱i̱ wä nhiam kɛ Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam, Lieutenant Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam ram kɛl, mɛ la kuäär diecni kä buɔ̱n Doctor Machar. Ca thiec ɛlɔ̱ŋ kɛ ti ŋuan. Kɛ thiecni mëëdan ci kɔn liŋ jɛn ca cieŋ jek ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ca yɛn gua̱a̱th muɔ̱th, gua̱a̱th mi col cuc, kä ca yɛn piny duel mi te piny mi underground cell, ca yɛn thi̱n, kɛn gua̱a̱th ɛ dan ca yɛn thi̱n, ca cuk ca muc kɛ kuatni ti di̱t. Kuat ɛmɔ ca kä mucni kɛ padlock, la bul, ca gɛ kɛ key. Kä jɛn thiakdiɛn ɛ 3 kilogram, thiak ɛlɔ̱ŋ. Cɛ la do̱n ɣöö ɛn wän ɛmɔni thilɛ access bä kɛ kuän, kɛnɛ medical, ɛ jɛn ciaŋ mi bec bec. Mëë cɛ request ɛ la do̱n ɣöö jɛn dee jɛn naŋ dee muc kɛ wal kiɛ dee naŋ duel wal ca lo̱k. So, ɛ jɛn daanɔ ci tuɔɔk kä jɛ. Cɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ guany, cɛ Paul Nang cɛ guany, cɛ wä Paul Nang jɛ ram daanɔ tekɛ tet, ko bi ko̱r bɛ wä nhiam. Ko mëë dan, mëë ko̱r mëë tuɔɔk kä 2024 kä Nasir kɔn ji̱ SPLA-IO, cu nɛy dee yu nɛy deploy, dee mi cop kɛ 700 ji̱n dhieec. Cu nɛy kɛ lath kam Nuer White Army, kɛnɛ pua̱ny kɛn kɛn dee ni SSPDF. Lɔ lo̱k nɛy ko̱r bɛ wä nhiam. Instead, mëë ci nɛy request nyɔk lɛ ni ni wä yɛn ɛ, ko ci community kɛ request lat ni wä go̱n nɛy unified force. Mëë ca Paul Nang ca jiök ci kɛn duɔr wä downplay, ci kɛn lo̱k ni wä lɛth kɛn lɛt. Ci lat ni wä mëë ca, kä ci kɛn lat ni wä dee jɛ, dee nɛy tɔ̱ dee kɛ deploy, la necessary unified force, but mëë ci agreement ci gɔw in AGN, and then kan duɔk kan lɔ last let. Instead, ci kɛn order mi dɔ̱diɛn. Ɛmɛni mɔ ci ko̱r yɛ tuɔk ɛ 2025. Ko̱r di̱i̱t ɛmɛni. Ɛ jɛn kɔn thilɛ kɔ tet, but we tried ni wä dee nɛy kam hali, kɛnɛ tin kɔn ti la dee ni SSPDF, dee nɛy kam ni dee nɛy da̱k. So mi tëë nɛy dee bɛl, dee bɛl yɛ kɛnɛ tin kɔn ti la kua̱r kumɛ SSPDF. Tin piny Salva Kiir Mayardit. Cɛ General Paul Nang cɛ lat cɛ ri mëë cia liŋ ni kɛ gua̱th ëëdan ni tëë kɔn ëë cɛ ruacni kɛ nhiam. Ɛnɔ gɔny kɛn Cuɔl Thɔn Balɔŋni, gɔny kɛn ni ri kɔ̱kiɛn, tin kɔn tin tëë ci participate kɛ ta̱a̱ ëë bi ko̱r bi kulɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mɛn walɛ ni Doctor Machar ŋot ɛ gɔny kɛn ni ri kɔn ti la Chief of Defense tëë kɔn tëë ti lät ɛmɛn tin ca woc. Kɛ kui̱ kɛ wä kɛn ri kɔn jak kɛ ko̱r kɛ wä bɛ tet bɛ wä wä nhiam. So kɛ rɛy luɔk jɔak ɛmɛ, kɛ kuɔr ɛn, kɛ luk ɛn kuɔr ri kɛliɛn. Ca lat ɣöö ci Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛ ram dan tekɛ duer ɛ ŋa, wut cual kɛ mɛ, kiɛ Chief of Defense, former Chief of Defense, General Paul Nang. Ko jɛ ram ëëdan ilɛ ti diaal, derɛ diaal derɛ kä kap cuɔ̱ŋ, but still they proceed with it. Mi nyuɔ̱n ɣöö di ci kɛn ɛ ŋuɔk ɛn ɣöö bi ko̱r bɛ dhil ti thi̱n. A ca kumɛ SPLA-IO ca kɛ dee bɛl kɛ mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Mi ci na ruac jɛ kä cɛ ni tɔ̱ cɛ kɛ bɛl. Ɛn ɣöö ti kumɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn ti kɛ tet kä jiäk ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. And then ca court session ca nyɔm yuɔth kɛ jɛ nhiam. Nɛmɛ ɛ jɛn dan dee kɔn banɛ luk ɛn kuɔr wi̱dɛ rɛwdɛ ban jɛ lɛ wä liŋ kɛ luk rɔ̱diɛn. One last information gua̱a̱th ɛmɛ ɛ kui̱ voter registration ɛ ca tuk rɛy wi̱c kä Juba. Ci nɛy ti kɔn tin la Electoral Commission ti cikɛ bi nhial ɛn ɣöö kɛn ba voter registration ba tuk kiɛ ba civic education ba tuk la ŋi̱eec kɛn a kɛ nhiam bɛ na kulɛ wee wee. Cikɛ ruac kɛ kui̱ nɛn in kɔn tekä tin tekä dee kɔ lar ɣöö tin tekä kä IDP camp. Cikɛ ruac kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin gua̱n thin anan duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ civic education, duɔ̱ɔ̱p dan dee ran dee rɛ vote kɛ jɛ, you know. But question is still here, mi ca vaɛ kɛn i̱ diaal a ti. Ɛn ɣöö ɛn kueŋ kua̱r bi proceed without Doctor Machar, without kumɛ SPLA-IO. You know, bɛ proceed bɛ without security arrangement. Ko jɛn dan gui kɛnɛ. Cɛ te nɛy ti ŋuan ci welcome nɔ yes election a lat kɛ election la ja lat kɛ ca dial ca kɔn complete. But right now, thilɛ mi gɔaa mi ca complete kɛn. You know. So still, ɛn ɣöö bi ko̱r bikɛ di thin. But ŋot kɛn ba nɛy diaal ba kä ŋi̱i̱c kɛ civic education. Ŋi̱i̱c ni ci nyɛ la important. But mɛ nhiam, a security la very important. Ŋi̱i̱c ni mɔ thiakä. Ko cäŋ a raan mi cɛ rɔ bi ji̱ kɛn ɣöö lɔrɛ. Dhir kul vote di. Lat kɛn ɣöö bikɛ na wä go̱o̱r kä refugee, bikɛ na wä go̱o̱r kä IDP camp. Ɛn ram mɔ la eligible ɔ, dee dhil participate. Anyway, banɛ more information banɛ kɛ liŋ, ɛn ɔ kɛ jɛn report kɔn in ŋot jɔk, ɛn bia te mal.